สวัสดีค่ะท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะทั้งที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งนี้แล้วก็ที่ไลฟ์มาจากทางบ้านนะคะวันนี้ทางบริษัท Tourism Thai Agency จำกัดมหาชนหรือ TTA นะคะก็จะมานำเสนอผลประกอบการประจำไตรมาส 2 ปี 2560 นะคะโดยวันนี้ทางเราได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารคือทางคุณ G Tender Paul Verma เป็น Group CFO นะคะที่ท่านนี้ค่ะแล้วก็คุณบุญเพ็ญลิขิตวารินรองผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและวิเคราะห์การเงินค่ะแล้วก็ดิฉันพัฒนาปรุงธัญพฤกษ์ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์นะคะโดย agenda ในวันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มจาก overview ของบริษัทเพื่อ recap เหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นในระหว่างไตรมาส 2 นะคะโดยจะ present โดยคุณ G Tender เป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ตามด้วยผลประกอบการไตรมาส 2 ซึ่งจะนำเสนอโดยดิฉันเองนะคะแล้วจากนั้นถึงเป็น Market Outlook โดยคุณ G Tender อีกครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นช่วงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นถามตอบซึ่งก็ยินดีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะซึ่งทางช่วงถามตอบก็จะมีทางคุณบุญเพ็ญเนี่ยมาช่วยร่วมตอบคำถามกับทางเราค่ะก็ขอเชิญคุณ G Tender เลยค่ะสวัสดีครับทุกคนขอโทษนะผมพูดไทยไม่ค่อยเก่งก็อย่างนั้นขอโทษพูดภาษาอังกฤษครับ for Thoresen I think this quarter has been really a good quarter and we will show you in the performance but we'd like to start with the group at a glance so that some of you who are new to this company they can understand what the businesses, majority of the businesses are about. So Thoresen Thai as a company is almost more than 100 years old. It was established in 1900. So if you look at it, it's like 113 years old company. And it's headquartered in Bangkok. However, the business which is carried by TTA or Thoresen Group is global. It's a global presence. In fact, to a certain extent, you can say that in Thailand we have very little business. All the business is outside Thailand. If we look at the major business of shipping, all our ships are outside Thailand. If we look at mermaid offshore services, it's all majority of it is outside Thailand because mainly in Middle East like Saudi Arabia, in Indonesia, and even in Thailand whatever business we do it's done on the sea. So it's like out in the ocean, so outside the Thailand boundary. Our fertilizer business is also in Vietnam, so I'll go through that in detail. These are some facts of our company, the market symbol. The first trading date was September 1995, so it's about 22 years since we listed in Stock Exchange of Singapore. And in terms of the investment by the shareholders, it's a very widely held, I don't know what's the Thai word for widely held company. Majority of it is retail investors and institutional investors, and about 27% by the Mahagitsiri family, which they are the majority shareholder today. Sorry. So I was talking about the four major businesses in the transport sector, which includes our dry bulk shipping, our shipping services, ship agency, and the petroleum tanker business is included in our transport. On the energy side, it's the subsea services and the drilling services. Then our third sector is on the infrastructure side, where we have fertilizers I was talking to you about in Vietnam. Then coal logistics. So basically out of the so far businesses, the coal logistics is more, I would say, Thailand connected. But even then, we import our coal from Indonesia and sell in Thailand. So if we look at the business of all the major groups, coal is, I would say, is in there. And then
in the investment sides, we have the fourth category, which is where we are investing in certain businesses to run them, sometimes directly and sometimes indirectly through other partners. In that, we have Sino-Granites, which is a Singapore-listed company in the food and beverage category, mainly beverage, the juices. They have business in China, but listed in Singapore. We have about 10% plus investment in that company. TTS Suez is a new partnership for dealing with water-related businesses. As of now, it's a very small business, but it will grow as we target. On GSE, GSE is a logistics business, freight forwarding and shipping business, which has been our partner for last 25 years. And then Pizza Hut, which is a latest acquisition for Pizza Hut business in Thailand. So that one we all grouped in the investment, the new investments. Of course, we may do some rearrangement as we acquire new businesses, but this is the structure where we look at it now. In terms of total revenue, you can go by the color coding which we have used. So energy, which is our subsea services and drilling services, constitutes a significant revenue in the present structure. The shipping is now growing because the shipping freight rates are growing. So that's and on the revenue basis, that's shipping, you will see in Q2 has taken a major gain because of the growth in the shipping business. And from where we see the shipping business going forward should become back to originally from where the company started, in the sense that that becomes the leading activity, because in the last 3-4 years, if you've been monitoring, it was a business which was on a low level, and now it's going up, which we will show you on the BDI index also. That's one of the indicators of the shipping business. Next. I think the highlights of the second quarter, if we were to give a few highlights for the journalists present here and the fund managers. We disposed of one vessel, dry bulk vessel, in April 2017 and acquired 2 second-hand vessels in May and July 2017 at the value of US $7.9 million and $13 million. Now, as a shipping business, disposal or acquisition of vessels is actually, I would say, a very, very normal activity for us. It's like when a ship reaches its end of its useful life, you dispose it and you acquire a new vessel, almost similar way like you do it for your car. You know, once it's old, you change your car and you have a new car. So it's a very normal activity, but it's significant from a messaging point of view, because sometimes I'm asked this question that are we going away from the shipping business? And I always try to maintain, no. We are very much in the shipping business. It's just that the opportunity, as and when we have a reason to invest in the ships, we always invest. We may have future investments also in the shipping business. So we continue to be there, as shown by 2 acquisitions, almost $20 million investments, and we will continue to be that. And then the other acquisition which we have done is in the Pizza Hut business, which is basically the Yum International, which is the American company's subsidiary in Thailand. They were running this business and they wanted to get out. They were looking for partners, and we thought that this is a part of our strategy to stabilize some of the volatility of our cyclical businesses, which is shipping is a very cyclical business. So that's why we have acquired this business, to give some stability to the existing bottom line, really. In terms of performance, if we look at quarter on quarter, almost all the 4 businesses have done much better. And in terms of shipping and PMTA, which is the fertilizer business, they did well on year also.
and that's the positive. In terms of the financial position, the asset base of the company remains pretty strong with sufficient cash on our balance sheet of roughly about 7.6 billion baht, which gives us the right amount of ammunition, if I may say, to go for more acquisition and also to maintain our core business. So both things we focus on growing at the same time, the core business as well as the new acquisitions. And during the Q2, we also repaid the principal amount of 2 billion baht of bonds from our existing cash flows. The key business drivers, I would say, are for our shipping business, like I was saying, is the Baltic Exchange, BDI we call it, Baltic Dry Exchange Index. Now, this one is basically a indication based on all the freight rates in the dry bulk business. And if you see by the arrow, during 2016, in the month of February, it was the lowest. In fact, some people say that it was the lowest ever since the BDI started about 30 years ago. So we say that at least it's the lowest in the 30 years. Maybe it's the lowest in 50 years, we don't know, but because there was no index before that. So since the starting of the index, this was the lowest number. I think it was 290 in February, which now in Q2 averaged about 1006. Although at the end of Q2 it was slightly bit lower, but it did go up, and then it's like stabilizing, because you understand as a financial person that any index which goes up pretty fast would always have a little bit of an impact to go down and then kind of stabilize, like a tennis ball effect, I think we call it. So this is a sum total of all the freights which are the freights in the dry bulk sector, which are moved in the world, the global movement of all the dry bulk rates. The second driver for our business is crude oil, which impacts a lot to our energy business, our offshore services business, the drilling side and the offshore services side. As long as this remains at a sufficiently high level, there is more activity on the drilling side, there is more activity on the production of oil, and therefore more activity on the offshore services. So all these things go together. However, in the last 2 years, when the oil has been on the lower side, the drilling activities have been lessened, and similarly, Mermaid, we have also tried to reduce the drilling activities and reduced our fixed costs to a great extent. So matching with our falling revenue, we have been focusing on reducing our costs to match with the falling revenues. And the third one is the coal index, which impacts to our business in the UMS. And the volatility of this index also impacts the profitability of UMS. However, on the UMS side, the volumes have been otherwise also dropping because of various other factors which we'll take you through. So these three indexes, which are good for the fund managers to look at when you are reporting for TTA business. So I thought it was good idea to give you a business at a glance, and I'll request Khun Patra to take you through the numbers as we have reported for Q2, so that you can understand the numbers, and then I'll close with the outlook of where we see our business to be in the coming quarters. Khun Patra. ค่ะขอบคุณค่ะคราวนี้ก็มาถึงผลการดำเนินงานไตรมาส2ปี2560ของ TTA แล้วนะคะในภาพรวมเนี่ยก็คือรายได้ของกลุ่ม TTA เนี่ยเติบโตขึ้น Q on Q นะคะก็คือเพิ่มขึ้น 16% เป็น 3,597 ล้านบาทสาเหตุหลักคือส่วนใหญ่ธุรกิจของ TTA เนี่ยค่อนข้างเป็น cyclical
ในช่วง Q1 เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็น low season พอเป็น Q2 เนี่ยก็คือธุรกิจก็คือเริ่มเติบโตขึ้นตามวัฏจักรนะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจส่วนใหญ่ Q1Q เนี่ยก็คือจะรายได้ดีขึ้นส่วนรายได้ใน year on year เองเนี่ยก็คือค่อนข้างคงที่นะคะก็ปรับตัวนิดหน่อย 2% นะคะส่วนในแง่ที่เป็นกำไรขั้นต้น EBITDA แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยก็คือจะได้รับอานิสงส์จากกลุ่มเรือเป็นหลักที่มีอัตราค่าระวางเรือที่ปรับตัวสูงขึ้นมากเนี่ยทำให้ภาพรวมเนี่ย TTA เนี่ยสามารถพลิกกลับผลขาดทุนสุทธิในไตรมาส2ปีที่แล้วนะคะจากที่ในส่วนของ TTA นะคะจาก31ล้านบาทเนี่ยกลับมาเป็นกำไรสุทธิอยู่ที่215ล้านบาทนะคะซึ่งรายละเอียดของแต่ละธุรกิจเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยต่อไปอันนี้คือเน้นให้เห็นในภาพรวมของ TTA ก่อนนะคะคราวนี้เรามาดูสุขภาพทางการเงินของ TTA กันเนี่ยจากตัวงบจากฐานะการเงินเนี่ยก็คือจะเห็นว่าตัว TTA เนี่ยมีฐานะทางการเงินค่อนข้างแข็งแกร่งเรามีเงินสดแล้วก็มีเงินลงทุนระยะสั้นรวมกันทั้งสิ้น 7,600 ล้านบาทนะคะณสิ้นไตรมาส2แล้วก็ตัวหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยเองเนี่ยก็ปรับตัวลดลงจากปลายปีที่แล้วจากที่ประมาณ 12,000 ล้านเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 8,600 ล้านสาเหตุหลักเนี่ยก็เนื่องจากในไตรมาส2เนี่ยเรามีการจ่ายคืนตัวหุ้นกู้ระยะยาวที่ครบกำหนดไปนะคะทำให้ทั้งหนี้ที่ลดลงแล้วมีกระแสเงินสดที่มั่นคงเนี่ยก็คือทำให้โครงสร้างเงินทุนที่เราแสดงโดยอัตราส่วนหนี้สินที่มีดอกเบี้ยสุทธิเงินสดและก็เงินลงทุนระยะสั้นนะคะส่วนของทุนเนี่ยต่ำอยู่ที่ 0.04 เท่าซึ่งก็ถือว่าต่ำกว่าในอุตสาหกรรมหรือในคู่แข่งนะคะแล้วก็ในส่วนของทุนเองเนี่ยจะเห็นว่าส่วนของทุนเราก็ลดลงประมาณ1,000 ล้านนะคะอันนี้อย่าตกใจนะคะมันไม่ใช่ว่าเราขาดทุนและส่วนของทุนลดอันเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นรายการที่เกิดจากการแปลงค่างบการเงินนะคะจากเงินสกุลต่างประเทศเนี่ยมาเป็นเงินบาทเนื่องจากตามที่คุณ G-Tender บอกเนี่ยธุรกิจเราหลายธุรกิจเนี่ยก็คือมีการดำเนินธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศพอเวลาเรารวมงบ consolidate เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมีการแปลงมาเป็นสกุลเงินบาทอันนี้เนี่ยก็เนื่องมาจากเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบจาก US ดอลลาร์เราจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ย FX เนี่ยอยู่ที่ 35.29 บาทต่อเหรียญ นะคะปีนี้6เดือนแรกเนี่ยค่าเฉลี่ยเงินบาทแข็งขึ้นมาเป็นที่ 34.71 ส่วนต่างตรงเนี้ยก็คือจะถูกบุ๊กอยู่ในส่วนของทุนนะคะแต่จริงในภาพรวมเนี่ยก็คือทาง TTA ก็มีกำไรนะคะในไตรมาสที่2คราวนี้เรามาลงในแต่ละธุรกิจกันนะคะอันนี้ธุรกิจแรกก็คือกลุ่มเรือขนส่งนะคะก็นำโดยบริษัท Thailand Shipping Group นะคะก็คือเป็นกลุ่มบริษัทThailand Shipping ก็เราก็จะเห็นว่าตามอินเด็กซ์เราเห็นว่าตัว Baltic Dry Index กับBSI Baltic Supermax Index นะคะคือ Baltic Dry Index นี่ก็คือจะรวมของเรือทุกประเภทเลยมีทุกขนาดแต่ BSI เนี่ยก็เฉพาะเรือ Supermax ซึ่งเรือของ TTA เองเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรือ Supermax นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเทียบกับ2ตัวนี้ BDI กับ BSI ก็จะเห็นว่าตัว Index ในกราฟทางด้านบนซ้ายนะคะเราก็ปรับตัวดีขึ้นจากต้นปีที่แล้วที่เป็นจุดต่ำสุดที่สุดในรอบ30ปีที่290จุดนะคะตัว BDI Index เนี่ยตอนนี้ก็คือปรับมาอยู่ใน6เดือนแรกเนี่ยก็คือค่าเฉลี่ย BDI Index ก็คือ975จุดนะคะซึ่งจากการที่มีดีมานด์ซัพพลายที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็คือทำให้ Index ปรับตัวขึ้นก็ส่งผลให้ตัวอัตราค่าระวางเรือเฉลี่ยของกลุ่มปรับตัวสูงขึ้นไปอยู่ที่ 8,614 เหรียญต่อวันนะคะซึ่งค่าเฉลี่ยเนี้ยดีกว่าค่าเฉลี่ยอัตราเรือซุปเปอร์แม็กของอัตราตลาดทั่วไปซึ่งอยู่ที่ 8,602 เหรียญต่อวันนะคะโดยจากกราฟล่างซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ Q1 ปีที่แล้วเลยเนี่ยตัวอัตราค่าระวางเรือเส้นสีแดงนะคะปรับตัวดีขึ้นมาตลอดเลยจนมาถึงที่ไตรมาส2ก็คือ 8,614 เหรียญต่อวันซึ่งอัตราค่าระวางเนี้ยเรืออันเนี้ยเนี่ยก็คือปรับตัวดีขึ้น 70% year on year เลยนะคะแล้วก็ 23% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว
โดยอัตราค่าระวังเรือของกลุ่มเราเนี่ยก็คือแบ่งเป็นอัตราค่าระวังเรือที่มาจากกองเรือของเราเองนะคะที่ 8,403 เหรียญต่อวันแล้วก็มาจากส่วนต่างกำไรจากเรือที่เราเช่ามาอีก211เหรียญนะคะรวมเป็น 8,614 เหรียญต่อวันจะเห็นว่าในกราฟล่างซ้ายเนี่ยต้นทุนเราค่อนข้างคงที่คือเราสามารถควบคุมต้นทุนให้อยู่ได้ในระดับที่คงที่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปในคิวไหนนะคะแต่คือยิ่งอัตราค่าระวังเรือสูงขึ้นเนี่ยจะเห็นว่ามาร์จิ้นเราก็ยิ่งสูงขึ้นนะคะอัตราการใช้ประโยชน์เรือหรือที่เราเรียกกันว่า utilization rate กราฟข้างบนขวานะคะจะเห็นว่าเราคิวเนี้ยเรามีอัตราการใช้utilization rate อยู่ที่ 98% ซึ่งที่ผ่านมาเราก็อยู่สูง 98 ถึง 100% เนี่ยแปลว่าเรือเราวิ่งเกือบทุกวันเลยอย่างเงี้ยนะคะตามค่ะแล้วก็ณสิ้นไตรมาส 2เนี่ยเรามีเรือทั้งหมด20ลำนะคะขนาดเรือเฉลี่ยอยู่ที่ 52,908 เดดเวทตันแล้วก็มีอายุเรือเฉลี่ยอยู่ที่ 11.93 ปีแล้วก็หลังจากที่เราซื้อเรือลำล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมใช่ไหมคะเรือเราก็เพิ่มเป็น21ลำแล้วก็มีขนาดเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 53,188 เดดเวทตันแล้วก็อายุเฉลี่ยลดลงอยู่ที่ 11.82 ปีนะคะคราวนี้เรามาดูที่งบการเงินของตัว TSG ว่าเป็นยังไงก็จะเห็นว่าตัวรายได้เนี่ยโตขึ้น year on year นะคะจาก800ล้านบาทเนี่ยมาอยู่ที่950ล้านบาทแต่ Q on Q เนี่ยลดลงเล็กน้อยท่านอาจจะคิดว่าทำไม Q on Q ลดลงไหนบอกอัตราค่าระวังเรือเราดีขึ้นใช่ไหมคะสาเหตุหลักเนี่ยก็คือจริงๆรายได้จากที่มาเป็นกองเรือของเราเองเนี่ยรายได้ดีขึ้นแต่รายได้จากส่วนที่เป็นส่วนต่างกำไรจากเรือที่เช่ามาเนี่ยตรงเนี้ยมันมีจำนวนวันที่วิ่งที่มันน้อยลงก็เลยทำให้ส่วนเพิ่มตรงเนี้ยลดลงจากเมื่อคิวที่แล้วเลยทำให้รายได้รวมเนี่ยลดลงที่รายได้เรือที่เช่ามาลดลงเนี่ยเป็นเนื่องมาจากเราไม่สามารถหาเรือเช่าให้มาแมทช์กับดีมานด์เพิ่มขึ้นไม่ได้แปลว่าเราไม่มีดีมานด์นะคะแต่แปลว่าเราไม่สามารถหาเรือเช่าเพื่อมาเพิ่มส่วนต่างกำไรตรงเนี้ยขึ้นมาได้เลยทำให้ Q1Q ดรอปไปนิดนึงแต่ถึงรายได้จะดรอปแต่ในแง่ทั้งกำไรขั้นต้น EBITDA แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยก็คือขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็น Q on Q หรือ Y on Year on Year เนื่องจาก Margin ของเราที่ดีขึ้นโดยตัวกำไรสุทธิเองเนี่ยในส่วนที่เป็นของ TTA นะคะกับส่วนที่เป็นของ TSG เนี่ยเท่ากันเพราะเราถือ 100% นะคะก็อันนี้ก็พลิกจากขาดทุนสุทธิที่196ล้านเนี่ยมาอยู่ที่95ล้านบาทนะคะในไตรมาสที่2นี้ค่ะต่อไปก็เป็นธุรกิจกลุ่มพลังงานนะคะก็นำโดยบริษัท Mermaid Maritime เนี่ยเป็นบริษัทหลักนะคะก็หรือขอเรียก MML หรือ Mermaid นะคะซึ่ง Mermaid เนี่ยก็คือจะทำธุรกิจให้บริการนอกชายฝั่งทะเล Offshore Service นะคะซึ่งธุรกิจเนี้ยเราก็แบ่งเป็น2ส่วน1ก็คืองานส่วนที่เราเรียกว่าวิศวกรรมใต้ทะเลหรือว่า Subsea นะคะแล้วก็ในงานส่วนที่เป็นการขุดเจาะ Drilling นะคะงาน Subsea เนี่ยก็จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันนะคะจากที่คุณ G Tender เคยกล่าวไว้ตอนต้นนะคะเพราะว่างานอันนี้มันเป็นบริการที่เราให้บริการกับพวกงานหรืออุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่มันเกิดขึ้นใหม่ซึ่งต้องขึ้นไปพึ่งพากับราคาน้ำมันว่าราคาน้ำมันถูกไม่ขุดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้งานคือไม่ว่าจะเป็นแท่นขุดเจาะที่เขามีอยู่เก่าแล้วเขาก็ต้องมีการซ่อมแซมใช่ไหมคะมีการสำรวจหรือทำอะไรเพิ่มเนี่ยอันนี้คืองานซับซีที่ทางเมอร์เมดให้บริการอยู่นะคะแต่ส่วนงานธุรกิจขุดเจาะเนี่ยก็คือพึ่งพิงอยู่กับราคาน้ำมันคือถ้าบริษัทขุดเจาะน้ำมันเห็นว่าราคาน้ำมันเหมาะสมที่จะลงทุนมีนิวโปรเจกต์เพิ่มตัวธุรกิจขุดเจาะเนี่ยก็จะได้รับอนุสงส์ที่ดีไปตามกันแต่ถ้าบริษัทน้ำมันไม่มีนิวโปรเจกต์ขึ้นมาเนี่ยธุรกิจตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นไปตามราคาน้ำมันนะคะมาดูกันซับซีของเราเนี่ยจากกราฟด้านบนขวานะคะก็จะเห็นว่ารายได้จากส่วนซับซีเนี่ยเพิ่มขึ้น Q on Q นะคะเนื่องจากเรามีอัตราการใช้เรือในกราฟด้านล่างซ้ายนะคะดีขึ้นจาก 53% ในไตรมาส 1นะคะมาเป็นที่ 64% ในไตรมาส 2ของปีนี้นะคะก็เลยทำให้รายได้ในส่วนซับซีเนี่ยเพิ่มขึ้น
ส่วนราคาค่าเช่าเรือต่อวันของธุรกิจซับซีนะคะในไตรมาส2เนี่ยก็ดีขึ้นนะคะแต่ทั้งเนี้ยค่าเช่าเรือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่างานที่เราทำเพราะงานของตัวเมอร์เมดเองเนี่ยมันก็จะเป็นโปรเจกต์ใช่ไหมคะมันจะไม่เหมือนอัตราค่าระวางเรือที่มันมีอัตราตลาดที่เป็นตัวอ้างอิงได้อะไรเงี้ยอันนี้คืองานของเมอร์เมดเนี่ยก็จะแล้วแต่ว่าลักษณะงานเป็นยังไงเพราะฉะนั้นค่าเช่าก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงานที่ทำนะคะในแง่ธุรกิจขุดเจาะเนี่ยก็คือจะมีเรือเขาเรียก jack up drilling นะคะก็มี3ลำซึ่งเรือ3ลำเนี้ยมีอัตรา utilization 100% ก็คือเดินเครื่องทุกวันเลยทำงานได้เต็มที่ตลอดแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาไปอีก3ปีนะคะแต่มันจะมีเรืออีก2ลำเรียก tender rig อะค่ะอันนี้เรืออันนี้ก็คือปัจจุบันไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะก็คือจอดอยู่ตอนนี้ก็คือรอขายนะคะในแง่งบการเงินของเมอร์เมดเองเนี่ยก็คือจะเห็นว่าตัวรายได้เนี่ยโตขึ้น Q on Q จากตัว utilization rate ที่เพิ่มขึ้นที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะก็คือเพิ่มขึ้นจาก 53% ในไตรมาส1เนี่ยมาเป็น 64% ในไตรมาส2ดังนั้นกำไรขั้นต้นหรือและก็ EBITDA เนี่ยก็เป็นไปตามรายได้ก็คือเติบโตขึ้น Q on Q แล้วก็ลดลงใน year on year นะคะตัว EBITDA เองเนี่ยที่ลดลง year on year มาอยู่ที่277ล้านบาทเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาเป็นผลมาจากตัวส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมในธุรกิจขุดเจาะที่มีส่วนแบ่งกำไรลดลงเนื่องมาจากสัญญาที่เมื่อกี้เรากล่าวไปนะคะสัญญาเนี่ยมีอัตราค่าเช่าเรือที่ลดลงก็เลยทำให้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมแห่งนี้มีได้ส่วนแบ่งลดลงนะคะแต่เราก็สามารถได้สัญญา3ปีมาซึ่งทำให้ลดความเสี่ยงในการประกอบธุรกิจขุดเจาะลงนะคะในช่วงที่ภาวะราคาน้ำมันอยู่ในอัตราประมาณเนี่ย50บวกเหรียญต่อบาร์เรลนะคะดังนั้นตัวเมอร์เมดเนี่ยก็รายงานผลกำไรสุทธิอยู่ที่ในส่วนของ TTA อยู่ที่72ล้านบาทนะคะในไตรมาสที่2คราวนี้มาธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานนะคะซึ่งเรามี2ตัวก็คือตัว PMTA กับ UMS นะคะคราวนี้เรามาขอพูดถึง PMTA ก่อนก็คือ PM Tourism Asia Holding นะคะตัวเนี้ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเช่นกันนะคะ PMTA เนี่ยก็คือประกอบธุรกิจจำหน่ายปุ๋ยเป็นหลักนะคะก็คือมีฐานการผลิตอยู่ที่ประเทศเวียดนามนะคะนอกจากธุรกิจปุ๋ยเองเนี่ย PMTA เนี่ยก็ยังมีพื้นที่โรงงานให้เช่าคือจริงๆเป็นพื้นที่โรงงานเช่าแต่มันมีพื้นที่เหลือก็เลยแบ่งไปให้เช่านะคะแล้วก็ตัวธุรกิจปุ๋ยเองเนี่ยก็เนื่องจาก Q2 เนี่ยเป็นเริ่มฤดูกาลเพาะปลูกข้าวแล้วเพราะฉะนั้นรายได้ Q on Q เนี่ยทั้งยอดขายปริมาณการขายเนี่ยก็เติบโตดีขึ้นจะเห็นว่าปริมาณการขายเนี่ยเพิ่มขึ้น 44% Q on Q เลยนะคะเพราะว่าจริงๆ Q1 เนี่ยธุรกิจปุ๋ยก็ค่อนข้างจะเป็น low season หน่อยก็เหมือนประเทศไทยอะค่ะยังไม่ได้เพาะปลูกอะไรพอ Q2 ก็เริ่มเตรียมแปลงหว่านไถเตรียมจะปลูกข้าวแล้วคราวนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะส่วนปริมาณการขายเนี่ยก็ค่อนข้างคงที่ year on year นะคะโดยปริมาณการขายเนี่ยจาก Q1 เนี่ยอยู่ที่ 38,000 ตันนะคะมา Q2 เนี่ยอยู่ที่ 54,700 ตันนะคะแล้วก็เนื่องจากปีนี้ตัว PMTA เองเนี่ยค่อนข้างให้ที่ตั้งเป้าที่จะเติบโตในประเทศเพราะว่าตลาดในประเทศเองเนี่ยมาจิ้นสูงกว่าดังนั้นจะเห็นจากกราฟด้านบนขวาเนี่ยตัวสีเขียวๆนะคะก็คือปริมาณการขายปริมาณยอดขายเนี่ยในประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้น70% Q on Q แล้วก็เพิ่มขึ้น 19% year on year เลยนะคะแล้วก็สัดส่วนการขายในประเทศเนี่ยก็ถือเป็น 68% ซึ่งเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับ 57% ในช่วงไตรมาส2ปีที่แล้วดังนั้นอันนี้เป็นส่วนยอดขายเดี๋ยวเราจะมาดูว่า margin เพิ่มขึ้นแล้วตัวงบเป็นไงเดี๋ยวพูดต่อไปนะคะคราวนี้มาอีกธุรกิจหนึ่งก็คือตัวพื้นที่โรงงานให้เช่าจากที่บอกไปแล้วว่าตัว PMTA เนี่ยเขามีพื้นที่เหลือเอามาให้เช่าใช่ไหมคะแล้วก็ตัว PMTA เองเนี่ยอยู่ในนิคมเราก็อยู่ติดท่าเรือด้วยดังนั้นเนี่ยพื้นที่เช่าเขาก็ค่อนข้างเป็นที่มีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้น
เขามีพื้นที่ให้เช่าอยู่ 5,500 ตารางเมตรนะคะตอนนี้เช่าเต็มพื้นที่เลย 100%ซึ่งตอนนี้ความต้องการก็เพิ่มขึ้นจนทำให้ตอนนี้ตัว PMTA เองเนี่ยก็ก่อสร้างพื้นที่โรงงานเพื่อให้เช่าเพิ่มอีก 20,000 ตารางเมตรนะคะซึ่งคิดว่าจะเสร็จเนี่ยภายในสิ้นปีนี้ค่ะมาดูที่งบการเงินกันก็จะเห็นว่าตัวรายได้ก็โตตามยอดปริมาณการขายใช่ไหมคะ Q1Q เนี่ยรายได้ก็เพิ่มขึ้น 47% มาอยู่ที่ 792 ล้านบาทแต่ year on year เนี่ยก็ค่อนข้างคงที่นะคะจริงๆลดลงนิดนึงลดลง 4% แต่เห็นว่ารายได้ลดลงแต่กำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้นทำไมเพิ่มขึ้นจากที่เราคุยไปแล้วเมื่อกี้ก็คือเพิ่มขึ้นด้วย margin ที่เราเพิ่มขึ้นนะคะโดย margin เนี่ยจากไตรมาส2ปีที่แล้วเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ย 25% ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 28% นะคะเนื่องจากเราทำตลาดในประเทศที่มันมี margin สูงกว่าดังนั้นเช่นเดียวกันกำไรขั้นต้น EBITDA กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q โดยมีกำไรสุทธิในส่วนที่เป็นของ TTA อยู่ที่ 51 ล้านบาทนะคะในไตรมาสที่2นี้มาถึง UMS นะคะ UMS เองเนี่ยก็เปอร์เซ็นต์ contribute ใน TTA ก็ไม่มากนักนะคะก็คือยอดขายถ่านหินของ UMS เองเนี่ยก็คือเพิ่มขึ้นจาก year on year ที่ 33,600 ตันใน Q2 ปีที่แล้วนะคะมาอยู่ที่ 61,300 ตันในไตรมาสนี้นะคะโดยรวมเนี่ย UMS ก็ยังขาดทุนสะสมขาดทุนสุทธิอยู่นะคะโดยขาดทุนสุทธิอยู่ที่13ล้านบาทก็ขาดทุนน้อยลงจากคิวที่แล้วนิดนึงนะคะคราวนี้เราครบทุกธุรกิจแล้วมาดูเอาลุกกันดีกว่าขอเชิญคุณ G Tender ค่ะ When we looking at the outlook on the dry bulk business outlook, I think these few charts which I try to show for this quarter, basically if we look at this chart, the summary of this chart is that the growth of the freight business is still maintained. However, on the supply side of the ships, the total building of ships has actually slowed down considerably over the last 3-4 years, which is the main reason why we expect that the freight growth would continue to happen. I'll go to the second slide, which is the middle on the top one, where we say the bulk carrier fleet development. This is almost about 20 years from 1996 it shows. So if you see in 2007-8 till about 2014-15, the growth of the ships was tremendous. It's like going very high, this growth from this period to this period. However, in the last 2 years and as expected in the next 2 years, it's almost stable. It's not increasing. Yes, it is increasing because there is a potential to produce more ships. It's not, business is not finished. So, but the growth is just slow down. Whereas the freight, the dry bulk trade, which we show on the chart below, is expected that the total volume which will be taken by the ships globally will grow at about 2.6 to 3% growth. In fact, for the forecast for 2017 is 3%. Traditionally, it has even been lower at 1.3. So just these two factors will tell us that the growth of this business, the shipping business, would be positive going forward. Now, whether it will be increasing the BDI from the current level of 1,900 to very high levels, or will it be increasing little bit, but expectation is that it will be very positive. This is also supported by the fact that demolitions have also
come down a little bit, because generally the positioning now is that people want to use their ships more and more and reduce the demolition because the rates have come up. This particular chart shows 4 types of ships, which are the Capesize and the Panamaxes, Handymax and Handysize, which is the total industry. Whereas in TTS case, we are only dealing with Handymax and Handysize. Handymax is also called Supramax. So when Kun Patra was explaining you about the BSI, which is the Supra index, the same name as a Handymax. So Handymax, Supramax is same with the slight difference of the tonnage. So that explains why we as a management expect that the trend should be quite positive going forward. On the oil side, again, as we see that the Brent crude oil is quite stable at these levels, though there are smaller volatilities within the pricing levels. However, looking at this lower level of oils, we are expecting that more drilling may not happen, and therefore over the last 2 years, Mermaid has actually slowed down its drilling activity, and whatever good drills we had under our associate company, Asia Offshore Drilling, that we have continued. And as Kun Patra explained, the 3 drills under that associate company, they are fully employed for the next 3 years. So at least till about 2019, they have full work, and we do not expect any major impact on that side. And Mermaid has changed its focus from major drilling company to subsea offshore business, which actually helps us, because what happens is that when the oil price is low, the new oil production may not happen, but whatever the oil is being produced, that oil, what we call the oil rigs and the pipelines need to be maintained. So all that subsea business, including IRM and all that business, is continuously there, and we get those orders continuously. So with this, we are also, another thing which as a management which we are doing is that we are dealing more and more with national oil companies. Like in Saudi Arabia, we deal with Saudi Aramco. In Thailand, we deal with POTOTO. In other countries like Malaysia, Indonesia, also we are dealing with the major oil companies rather than dealing with just the foreign companies in these countries. So which helps us to have the sustainability of our business. These 2 are the major businesses, and the outlook looks to be good on that. Shipping definitely much better. Our other business on the fertilizer side is quite a stable business, and as you have seen, we are always doing about 250 to 300 million baht of revenue profits over the years, and that we continue to see will be maintained, and we don't see any impact on that. And the growth from the other businesses, as we have seen, would be more stable, whether it is our port business or our logistics business or our F&B businesses. Those growth remains is expected to remain the same. So major is the shipping, which is expected to be on a uptrend or a turnaround situation. I think that's all from my side, and we like to thank you for our presentation, and we open the floor for questions and answers. You can ask your questions in Thai or English, and we'll try to answer them. Right. Thank you. ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาถามตอบได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยนะคะตอนนี้มีคำถามจากทางบ้านมารอแล้ว2คำถามเดี๋ยวขอตอบคำถามจากทางบ้านก่อนนะคะเหมือนขี่เข้ามานานแล้วเหมือนกันคำถามแรกนะคะถามว่า PMTA เนี่ยมีรายได้ค่าเช่าไตรมาสละกี่บาทซึ่งก็รายได้ค่าเช่าของ PMTA เนี่ยอยู่ประมาณ 12-13 ล้านบาทต่อไตรมาสนะคะ
ก็ประมาณ 1.5% ก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะรายได้ส่วนนี้รายได้หลักจะเป็นรายได้จากการขายปุ๋ยมากกว่านะคะแต่ก็มีแนวโน้มเป็นธุรกิจที่เติบโตขึ้นนะคะส่วนข้อ2ถามว่าอยากให้อธิบายแนวโน้มของอินเด็กซ์ในช่วงหลังนะคะว่าทำไมอินเด็กซ์ BDI Index ถึงสูงขึ้นอยากฟังเป็นภาษาไทยจริงๆคุณ G Tender อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะคะจริงๆที่ก็ต้องกลับมาดูภาพนี้เลยที่ทางคุณ G Tender อธิบายไปแล้วจริงๆจากเฟสที่ปีที่แล้วต่ำสุดใช่ไหมสูงขึ้นมาจริงๆก็มาจาก Demand Supply ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็มาจากทั้งจากตัวเทรดจะเห็นว่าตัวเทรดที่เพิ่มขึ้นความต้องการในการซื้อขายสินค้าถ้ามีความต้องการพวกนี้เพิ่มขึ้นก็ต้องมีการต้องการที่ใช้เรือเพิ่มขึ้นก็ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศจีนอาจจะต้องการที่จะนำเข้าสินค้าเช่นพวกถ่านหินหรือเหล็กเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นตัวปัจจัยที่ทำให้ตัวความต้องการในภาพรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะประเทศจีนเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหญ่ซึ่งแนวโน้มจากที่คุณ G Tender กล่าวไว้ก็คือจะเป็นแนวโน้มอยู่ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะในช่วงนี้ค่ะแต่ก็เราก็ยังไม่รู้ว่าสมดุลจะอยู่ตรงไหนนะคะมันก็ต้องรออยู่ว่าสมดุลในดีมานด์ซัพพลายจะอยู่ไหนแต่ในช่วงนี้ก็เป็นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นค่ะค่ะคำถามจากในที่นี้มีไหมคะ Hi, so I think please you can start. so I have two questions. One is regarding for your shipping business. So why did you decide to buy second-hand vessels in contrast to first-hand ships? Because as you said that ships have expiry date, so shouldn't it be more logical to buy first-hand ships? And the second question is in regards to the mermaid business. So can you explain more why you decide to sell two tender rigs? Thank you. I would say very good questions on that. Now, coming to the shipping side, when we acquired two vessels, they are second-hand vessels, but quite a young age. I think one was about 7 years and the other was about 9 years. So in those both situations, when our management looks at acquiring the ship, it is compared. If it's a very new ship, the cost of the ship would be very high. Just to give you an example, a new ship of the similar style could cost roughly about $18-19 million. And as the ship is depreciated, it will be a cheaper price. So the project cost itself becomes lower. What the intention was that we were looking for more like ships which are built from good yards, from more reputed yards. So when we are looking for ships in the market, you look at what is available. Because if in this market, if you order a new ship, it could take almost 2 years to get a new ship. So you have to be in the market to see what is available. So if it's a very new ship, we have nothing against it. It's just that the cost becomes a little bit higher. And the second point is that the availability of the ships itself, because sometimes absolutely new ships may not be available at the price at which we may want to take it. So it becomes this thing. Then the only choice is that you order a new ship, and that would take too long. So therefore, it's that. Now on the question related to mermaid, that there is a two rigs which were put on sale. Those two rigs are almost 30 plus years old. So they are almost lived their life, and they have given the benefits to the full, and therefore they had become due for replacement in any ways. Now, this was a decision, I think, almost taken 3-4 years ago to discontinue with these two old rigs, and that's why 2 new rigs were actually ordered. But even those 2 new rigs, we had cancelled the orders, because like I said, that with the oil pricing at these levels, it was thought that it will take
these rigs a lot of years to pay for their project cost, and therefore, as a active business decision, we try to go slow on the drills specifically. So that's why it's matching with the philosophy and the growth prospects for this business to be asset light, because a new drill would be almost $150 million. So just to cut the project costs, we decided that it should be lower. Yeah, please. Can somebody give him the mic, please? Yeah. Thank you. Yeah, how much did you pay for the Pizza Hut acquisition, and is the old management team still there? The amounts which we have paid for the Pizza Hut are actually available in our notes to accounts, and if you go through that, you will get the exact figure. Roughly, we have paid about 220 million baht only. It's not a very big number considering our balance sheet size, and 220 million baht for a roughly about 92, 93 stores when we acquired them is also like roughly about 2.5 million baht per store, which you would understand that even if somebody were to do a renovation of a new store, it will be at least 4 or 5 million baht. So it's a very good price or very cheap price, and that's why we went for it. As far as the management is concerned, I would say approximately 90% of the 95% of the same management has been retained. Or if I may use a different word and say 100% of the Thai management has been retained. So only the expats who were there in the previous Pizza Hut business, they went back with Yum to wherever they had come from. So the Thai management we have maintained almost 100%. And that is the intention, because we understand that TTA is more like an investment group, and that is the philosophy of TTA. You know, when we are running our shipping business, we have experts from the shipping side, like the managing director who handles our shipping business is a British person from having worked in Norway, Britain, and many other countries. So he's a specialist, and other people are also specialists. So all our businesses are handled by specialists. Our fertilizer business is a specialist from France who handles the. So similarly, with that same philosophy, we never disturb the management of the companies. It is same management will continue. Of course, a little bit changes happen. People do decide to leave, but when we replace them with the same expertise. I hope I've answered your question.ค่ะ ตอนนี้คำถามจากทางบ้านมาเต็มเลยนะคะ ก็ขอถามจากคุณนลินทิพย์นะคะ ก็สไลด์ที่11ต้นทุน per day ของเรือนะคะ ว่าไอ้กราฟทางล่างซ้ายเนี่ยถามว่าทำไมใน Q1 เนี่ยตัว SG&A เนี่ยอยู่ที่ประมาณ580แต่ Q2 เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1,071 นะคะโดยจริงๆแล้ว SG&A ก็อยู่ประมาณ 1,000 เนี่ยค่ะแต่ตัวใน Q1 เนี่ยเรามีการกลับรายการตัวหนี้เสียที่เราเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้เนื่องจากเราเก็บหนี้ตามเก็บหนี้สีตัวนั้นได้ขึ้นมาเราก็เลยกลับรายการตรงนั้นก็เลยทำให้SG&A เนี่ยลดลงจากระดับที่ปกตินะคะค่ะต่อไปอีกข้อหนึ่งอันนี้จะให้ทางคุณ G10 ตอบนะคะplease update the Seadrill situation and how is impact on AOD do Mermaid need to invest more cash in AOD or do they need to find a new joint venture? Seadrill is our partner in the AOD business. We own 33% in AOD and Seadrill
through their subsidiary owns about 66%, so 2/3, 1/3 is the business. And as everybody is reading in the newspaper, Seadrill as a US company is going through, I would say, a business renegotiation with their creditors. So we are hopeful that something positive should come out of that negotiations, and everything would be, I would say, on a going concern, and everything will continue as it is. However, in case their negotiations with their creditors are not successful, then there could be certain issues on the Seadrill side. Again, we do not see whether that could impact Mermaid in any way. There should not be any impact to Mermaid. However, if the creditors decide to call for any loans on AOD or any of the that business, even in that situation, we do not expect Mermaid to pay any cash to that company, because as a limited company, and you would understand that the liability of the shareholder, so Mermaid is only a shareholder, and we have not given any guarantee or any bank guarantee to the loans taken by AOD in that business. So by simple legal situation, that as a shareholder we are not responsible to pay any more money to the bankers. So looking at various angles, it appears to be that as of today there is no threat. However, we are very closely monitoring the situation. We do not have any access to the negotiations which Seadrill is having with its creditors. We also read through the newspapers and other methods from media, as you people see how the developments are happening. And maybe one or two questions we are allowed to ask to the management, and whatever they answer we have to go by that, because of course we are the partners, but it's a limited liability for both the sides. So it will we will see how it goes. The only impact, if any, could be if Saudi company, which is Saudi Aramco, if they decide to cancel the contract for whatever reason. So I wouldn't say that there is no impact at all, because this is business, anything can change. But the possibility of that happening seems to be pretty low, because in the business everybody needs partners, you know. So Saudi Aramco also needs those drills to do the job for them. So we don't expect that they would cancel the those contracts. So it's all if and but, you know. So if we look at it today, we do not expect any major issues. However, if somebody asks me that is there a possibility, yes, if Saudi Aramco were to cancel, yes, the contracts will not be there, the cash flow of AOD might be impacted, and those kind of things can do happen, and things like that. And I think if you read the announcement of Mermaid, which they have made to the Singapore Stock Exchange, that's much more explanatory, and you will be able to get more details on that. ค่ะ ในมีใครถามเพิ่มอีกไหมคะ So in regards to the acquirement of Pizza Hut, do you have any strategies on investing in Pizza Hut, because like other competitors such as Domino's are not as successful? Can you repeat your question? So do you have any strategies for the Pizza Hut, because other competitors such as Domino's has not been successful so far in Thailand? On the Pizza Hut business, yes, the management does have their own thoughts and the reasons why we went into it. If you look at it, it's one of the business which was available at, I would say, at a discount, and we went for it. Number two, it has a huge potential for growth. It's only 90 stores which they have, and the nearest competitor like
the pizza company under the minor group, they have upwards of 300 stores. So the potential to grow this business is also there. And the Yum company as a brand, global brand, is a much bigger brand, which gives us the support and the management bandwidth, which TTA may not have its own, but through the franchisor and their established network within the whole supply chain would be a positive thing for us. With these all factors being there and the potential for growth, we have gone in, and the fact that it's a more stable business, which will help us in our own strategy that to reduce our reliance on the cyclical businesses, because most of our businesses currently are cyclical. If you look at the shipping side, shipping is a very good business, but what happens is it probably makes profit for 3 years and it makes losses for 3 years. So during the 3 years it's making losses, all the shareholders and fund managers like yourself don't wait for the next 3 years when it will make profit, and they start to beat the stock. So from a company's management point of view, it's better to have businesses which are able to do able to provide a stability to the financial income of the company. So from that angle, we felt that food and beverage, or for that matter, a consumer product would be a good investment. And from that angle, our strategy is also to look at logistics business, F&B, even with the partnership with TTA, with Suez company, the partnership of TTA also looking good as a strategy. Yeah. So you say Pizza Hut has a lot of potential, but what is the plan to make that potential into certainty? To grow the customer base by effective marketing of the product, as well as to expand into more locations. As of now, Yum was probably more focused on their other food business, not so much on the Pizza Hut, but by giving it to a specialist company like ourselves, which have the investment outlook, we can grow the number of stores, and we expect to grow another about 100 stores in next 3 to 4 years' time. And that should create the economies of scale and the profitability growth. Any other questions? Yes เป็นจากทางบ้านนะคะคุณธนพรก็ถามเกี่ยวกับ PMTA นะคะว่าเดี๋ยวขอสรุปรวมกันเป็นคำถามเดียวกันเลยนะคะว่าตัว PMTA เนี่ยตอนนี้มีการใช้กำลังการผลิตไปกี่เปอร์เซ็นต์จากตัว maximum capacity นะคะตัวปุ๋ยนะคะแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดของปุ๋ยเองเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์การแข่งขันรุนแรงไหมแล้วก็ในระยะ 3-5 ปีเนี่ยคาดการณ์ว่ามีรายได้จะโตเท่าไหร่อันนี้เดี๋ยวจะให้ทางคุณบุญเพ็ญช่วยตอบคำถามนะคะค่ะได้ค่ะเอาที่เรื่อง capacity ก่อนนะคะปัจจุบันเนี่ยเราผลิตประมาณ 200,000 กว่าตัน per year นะคะต่อปีซึ่งอันนี้คือเป็นกำลังการผลิตที่ปัจจุบันเป็นอยู่ส่วน max capacity ต้องพูดว่า max นะคะ max หมายความว่าผลิต24ชั่วโมง7วันเลยของเครื่องจักรที่เรามีทั้งหมดเนี่ยค่ะอยู่ที่ 450,000 ตันต่อปีค่ะส่วนรายได้คาดการณ์ว่าในระยะ3ปีจะเติบโตเป็นอย่างไรอันนี้นี่คือเราก็มีแผนที่จะเติบโตทุกปีนะคะอย่างปีนี้เราก็แผนที่จะเติบโตประมาณ 10% ค่ะส่วนในเรื่องของ market share นะคะ market share เนี่ยเราจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนแรกจะเป็น premium product กับส่วนที่2ก็คือเป็น normal product ทั่วไปซึ่งตัวบาร์คองโคดหรือ PMTA เนี่ยค่ะเราจะโฟกัสที่ตัว premium product เพราะฉะนั้นในตัว premium product เนี่ยเราจะมี market share ที่ประมาณ 25% ของตลาดเวียดนามนะคะส่วนถ้าเป็นตัวproduct ทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9% ค่ะค่ะก็ตอนนี้ก็เวลาไทยแล้วเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายเลยแล้วกันนะคะค่ะค่ะงั้นคงต้องขอวันนี้ขอขอบคุณ
ทุกท่านในการเข้าร่วมรับฟังรายงานผลการดำเนินงานของบริษัท Tourism Thai Agency จำกัดมหาชนหรือ TTA นะคะและหวังว่าจะพบกับทุกท่านอีกในไตรมาสต่อไปนะคะเป็นประจำทุกไตรมาสเลยค่ะส่วนคำถามที่จากทางบ้านนี่มาเยอะมากยังตอบไม่หมดเพราะเวลาหมดแล้วนะคะก็คือสามารถโทรเข้าไปสอบถามที่ทางบริษัทได้นะคะก็เข้ามาทางที่อีเมลได้ investors@tourism.com นะคะหรือจะติดต่อที่ทางเบอร์โทรศัพท์ต่อทางฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์ได้นะคะอย่างนี้ไงวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ